Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces poj niam wb tuaj mus ncig tab laj, tuaj mus yuav khoom rau me nyuam yaus kawm ntawv os. Tuaj mus ncig yuav nyuag khoom ua si dog dig tej thiab. Lub no los khoom kim kim ces tuaj mus ncig seb muaj dab tsi rau dab tsi os. Ho tuaj peb mus ncig seb muaj dab tsi zoo peb yuav na. Hais tias yuav tuaj mus yuav khaub ncaws thiab yuav hnab kawm ntawv rau me nyuam yaus. Txog lub sij hawm kawm ntawv lawm ces yuav tuaj mus yuav nyuag ris tsho thiab hnab kawm ntawv rau me nyuam yaus mus kawm ntawv no. Es los peb mus ncig seb puas muaj khoom dab tsi rau dab tsi. Rau qhov tias lub caij no ces khoom kim kim, koj mus ncig tab laj yuav tsis tau ib yam dab tsi los tsev li na. Es los peb mus ncig seb ho yuav muaj khoom dab tsi rau dab tsi. Yog tias los yam kim kim xwb ces yus mus txog tab laj yeej tsis pom qab yuav dab tsi li na. Los mus ncig yuav tej niag khoom ua dog ua dig, tej niag khoom phooj phooj ywg coj los mus siv seb yuav kav tsawg hnub os tsoom phooj ywg. Ua li hais os, yus ces lub caij no los kuj txom nyem thiab yuav tsis tau dab tsi. Wb los mus ncig seb puas muaj ib yam dab tsi zoo yuav, es coj los mus siv thiab coj los mus rau me nyuam yaus na. Ces wb los mus ncig rau ntawm lub tab laj no, tab laj no nyob xeev Luas Nab Tha na. Tab laj Nab Tha kuj zoo li ua dig li no xwb os. Ntawm no ces kuj yog Suav cov khoom na, mus ncig hauv tab laj Suav xwb os. Peb mus ncig seb ho muaj dab tsi rau dab tsi. Ncig los txog tej no khoom kuj muaj ntau ntau tsav ntau yam, tiam sis thaij nrawm nrawm li na, kim kim qhov muag li, peb lam ua zoo saib seb. Kim kim qhov muag los peb lam saib os, ncig ncig mus ncig los seb ho muaj dab tsi rau dab tsi. Ho pab mus sib yuav khoom, nrog peb mus yuav khoom seb ho zoo li cas na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog txog tej no, lub tab laj no thiaj li kub hnyiab ib zaug los es rov qab muaj ua dua tshiab na, es kuj nyuam zoo li no thiab xwb. Tej niag khoom dua dig li no los kim kim cuag li, koj tsis muaj nyiaj ces yeej yuav tsis tau na. Es los peb mus ncig rau nram no seb ho muaj dab tsi rau dab tsi. Ncig tas los peb ncig tab laj los tsis muaj dab tsi yuav na, ces los mus ncig yuav khaub ncaws rau nram no. Sab nram no ces ho yog sab nrad lawm. Mus yuav khaub ncaws sab nram no seb ho puas muaj khaub ncaws li cas hnav na, puas zoo muaj khaub ncaws hnav rau me nyuam yaus kawm ntawv. Es yog hais tias khoom kim kim na ces kuj li hais tias los tau los yuav tej niag khoom los dig me me phooj phooj ywg xwb. Los tuaj xav li cas na tsoom mloog tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus, los peb sib cog mus saib seb ho zoo li cas. No peb los ncig txog ntawm tej no los saib khau na, yuav saib khau Suav no rau no tab sis tsis paub tias yuav rau npawg dab tsi thiaj zoo yog. Cov khau Suav no yeej tsis tshua khov na, los yuav xwb os. Tsis muaj nyiaj txaus ces yuav cov niag khau Suav no coj mus rau ntu puav seb zoo li cas. Cov khau no ces koj rau, yog koj yuav cov zoo ces kuj kav ntev thiab, koj yuav cov tsis tshua zoo ces nws kuj kav tsis ntev na. Peb sib cog mus saib seb puas muaj cov npawb me me peb rau. No wb los txog ntawm lub tab laj Suav no wb los ncig no ib nyuag pliag, los ncig yuav ib sab khau ntawm no rau kuv tau coj mus rau sim nyob ua si tso wb mam li mus rau qhov tshiab. Cov no tseem kom niag poj Suav mus nrhiav sab khau los saib seb zoo li cas. Khau ntawm no kuj hais tias kim los kuj tsis kim, hais tias tsis kim no los kuj kim na. Ib sab khau no kuj yog 50 60 txhiab thiab. Yav ntuj thaum tsis tau kim ces ib sab no 20 txhiab, 30 txhiab xwb na. Ces tsam no kim lawm ces lawv kuj ua ib sab 40, 50 txhiab. Ces yus yuav hais tias kim kim leej yuav tsis tau li na. Ces lam xaiv lam xaiv kuj xaiv tau sab niag dog dig no kuj los rau. Thaum xaiv xaiv khau tag lawm ces seb puas muaj sab zoo na, sab zoo no ces mas yuav, sab tsis zoo ces kuj ho yuav tsis yuav thiab. Yog li ntawd nrog wb mus saib saib seb os, seb puas muaj sab zoo sim tso, yog tsis zoo lawm no ces ho yuav sab tshiab. No tias cov khau nws koj tsis sim ces nws muaj npawb loj npawb me tsis tshua haum yus rau na. Tib no ho los yuav sab tshiab. Cov no kuj los them nyiaj rau poj Suav lawm. Wb them nyiaj rau poj Suav tag ces wb ho yuav mus toj na. Los peb sib cog mus saib seb yuav muaj dab tsi rau dab tsi hauv tab laj. Khoom tab laj txhua tsav txhua yam yeej zoo nkauj kawg, tiam sis yus tsis muaj nyiaj xwb os. Yog yus muaj nyiaj ces nkag qhov twg los yeej xav yuav tag nrho, tab sis vim qhov yus tsis muaj nyiaj, nyiaj los muaj tsawg tsawg xwb. Tej khoom Suav ntau ntau yeej zoo zoo nkauj kawg na, tiam sis yus tsis muaj nyiaj xwb os. Ces cov no wb ho los txog ntawm no, wb los txog ntawm no ces wb yuav mus rau tom no na, wb yuav rov qab mus rau pem qub qab. Wb rov qab mus pem qub qab ces wb los txog ntawm no, wb los ncig tej niag khoom hab Suav dog dig no na. Wb los ntawm no, wb los ncig txog tej no, wb los yuav ib txoj xaim uas hais tias xaim coj mus xaj xov fais no yom, cov xov fais mus xaj xov tooj. Koj ntsia rau ces koj cab los ces koj mam ntsia rau no. Cov ntawd coj los mus, yus thiaj tau ntsia xov tooj tau xaj na. Ces wb los txog ntawm no, wb los nrhiav lub xaj xaj xov tooj, txoj hlua xaim xaj xov tooj na, rau ntawm hab no. Wb los nrhiav no tag, seb puas muaj cov zoo. Kuj yuav los yuav ib sab khau rau me nyuam yaus thiab, tiam sis kim kim na cov khau no. Yog 50 txhiab rau 10 txhiab na, kuj tsis tshua zoo nkauj thiab, tiam sis mas kim kim ces wb yuav tsis yuav. Wb los yuav ib txoj xaim xaj li no xwb ces wb yuav mus nrug qhov tshiab na. Txoj no ces yog ib txoj 30 txhiab ces wb kuj los rov qab los mus ntawm no. Wb yuav lem los mus pem no, wb nqa nyiaj tag ces wb los pais tom no, wb los mus ncig rau qhov tshiab na. Wb tawm los mus rau pem sab pem no lawm. Wb rov qab tawm los mus rau sab pem qhov tab laj, qhov puag ta wb tuaj na. Ntag wb tuaj pem no tuaj yom, wb tuaj pem no tuaj ces wb yuav rov qab mus pem no, wb mam li rov qab ncig mus rau tab laj yuav khoom na. Wb kuj yuav mus yuav me ntsis khoom thiab yuav ub yuav no rau wb mam li rov qab los mus tsev. Ces ntuj los tsaws kub kub li thiab, yuav mus qhov twg los yeej tsis pom qab mus li na, tsaws kub kub ces wb ho yuav los mus ncig hauv tab laj me ntsis no, yuav mus yuav khoom me ntsis, nyuag xab npum tsuaj txuas hnev tej rau lub hab no, rau sab tom hab Nplog na. Puag ta wb mus rau hab Suav tiam sis nim no wb los rau tom hab Nplog. Wb yuav los mus yuav khoom me ntsis ua rau dig tom no tag ces wb yuav mus tom tab laj Muas Zaub tej, yuav mus ncig me ntsis tod, yuav khoom me ntsis rau wb mam li los mus tsev no na. Ces wb ncig los mus txog rau tej hab Nplog no, ntuj lawm cov niag hab no ces muag khoom kim kim, koj tsis muaj nyiaj ntau ces koj yeej yuav tsis tau li na. Ib nyuag qhov me me xwb los yeej hais txog peb plaub caug txhiab 50 txhiab ncig xwb. Tsis zoo li lub neej yav tag los es koj yuav yuav ib qho, yuav yog rau xya phav los kaum tawm txhiab tej na. Nim no ces tsuas yog hais tias 30 40 phav, 30 40 txhiab nce mus lawm xwb. Ces yus tsis muaj nyiaj yuav tau na. Yog yus tsis muaj nyiaj ces yus yeej yuav tsis tau ib yam khoom dab tsi li ntag. Ces cov no wb ho los mus ncig tom tab laj yuav khoom, khoom noj khoom haus na. Wb los mus ncig txog tom no ces yuav los mus yuav me ntsis khoom noj khoom haus thiab ncig saib khoom tab laj me ntsis na. Ces yuav los mus ncig saib qe yuav zaub puas tsav puas yam thiab. Tiam sis mas zoo li muaj qe thaj tsam qee qhov koj cov khoom lawv kim kim thiab ces kuj yuav tsis pom qab yuav li thiab. Yuav los mus noog cov dib thiab, yuav los mus noog cov dib iab uas coj mus noj dib iab ntawd na. Ces koj los noog cov taum, taum luv ntawd ces lawv hais lus, lawv yeej hais ib lub 30 txhiab, uas 25 txhiab xwb na, ces koj yuav tsis tau na. Wb thiaj ncig los mus txog rau tej no, rov qab los mus yuav khoom rau tej no thiab rov qab los mus ncig yuav tej niag zaub rau dig tej no xwb. Ces no wb ho los yuav cov zaub iab ntawm no, cov dib iab, dib iab tag ces wb ho rov qab los mus tsev lawm. Tab tom tes nyiaj Suav tag, tab tom tes nyiaj rau Nplog tag ces wb yuav qia me ntsis wb yuav los mus, rau qhov tias wb tuaj ntev ntev lawm thiab tseg me nyuam nyob tom tsev ces tsam me nyuam ho quaj quaj na. Cov qe no los kim kim na, ib teb rau 10 txhiab thiab. Yus tsis muaj nyiaj ces txom txom nyem ces lam noj tej niag khoom pheej pheej yig na. Tam no wb ho los yuav khaub xuas na, khaub xuas coj mus rau me nyuam yaus noj ua si. Me nyuam yaus nws nyiam nyiam noj khaub xuas ces wb los yuav khaub xuas me ntsis na. Wb yuav khaub xuas tag wb ho yuav tawm los mus, tawm los mus sab pem no ces poj niam ho yuav los mus nrhiav sab khau rau hauv no rau me nyuam yaus. Ces kuv los mus ua ntej tom no na, kuv los mus ua ntej rau sab tom no, nyob tom no tos. Lub ntuj nws tshav kub kub cuag li, yuav mus rau qhov twg los yeej tsis pom qab li na. Vim tshav kub dhau lawm ces wb thiaj ncig rov qab los mus txog ntawm thaj qub chaw yuav los caij tsheb mus tsev lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsaug ntau.